Pơ anai, pơ anai, pơ anai, pơ anai, pơ anai. Ih, biă, biă. Kâo bơni mĕt nong ayŏng adơi anai, mơi rŭ sang ană mon anai, biă ƀu lăng, jăn ƀu lăng. Anai gih pơčăk anai. Săp ñu rô pĕ mĕ. Phun dua yô lê tê o gu tơ gu phê tê. Ñu tơ anai ñu mơi mĕn biă, ñu tơ anai gu tơ ñu mĕn gu phê, ñu mĕn gu čăn dơi, ñu mĕn. Tơ anai gu ñu nuk, ala gu ñu mĕn ngă gu ia khan kĭt hmâo pran jua. Čang rơmang, čang rơmang, lah, čang rơmang, ană mon anai lah. Ia hŏ, ia hăng, ia hŏ, ia đôč ôh. Rê, rê, mĕn, mĕn, hă, ia, ia ƀe thâo ƀơ̆ng hă. Ia ƀe rĭm grê wơ̆t. Ia ƀe thâo, thâo hă, ia ƀe. Lăng kơ mĕn hă, lăng kơ jing sang yua kơ hă. Kâo thâo čing hă. Anai, ia čô thâo anai, ia ao kring anai. Ia lĕ. Dua kơ anai, rai lă ƀai tơ̆ng yơh. Jăk lĕ, tui, tui lĕ anai yơh, mĭt anai. Tơmŭk. Jing anai lĕ ta pô sang anai, anai hă. Anai pô ñu wơl mơ̆n anai, anai prŏng glông anai, anai. Prŏng glông ngăn. Anai, anai, ngăn, ngăn sah bah thu. Hmâo mơ̆n anai, klăm kơnh pô ñu thâo lăng mơ̆n anai. Anai, anai pô čing anai. Ia, ia, hai ia pô ao ih, anai. Ta đi, đi kơ. Thâo, thâo, đơ, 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 thâo čing ñu. Anai tơ đi, anai. Anai, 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 anai.